Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Agent Style. Pada kali ini saya ingin membuat satu video khas kerana channel saya sudah pun mencapai 100 lebih subscriber. Yeay! Jadi kepada korang semua yang sudah subscribe saya punya channel, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudah subscribe dan juga like video-video yang saya hasilkan. Oke lah guys, so kali ini saya ingin membuat satu segmen dan juga satu macam challenge untuk diri saya, yang mana start pada hari ini saya akan buat challenge, yaitu satu hari satu video. Oke lah, segmen kita pada kali ini adalah mengenai dunia tanpa gadget. Bagi budak-budak sekarang mungkin tidak tahu apa yang saya ingin perkatakan, tetapi bagi kami yang lahir pada 90-an, yang mana gadget seperti smartphone, telefon pintar semua tu belum wujud lagi. So, apakah aktiviti kami yang kami luangkan pada masa-masa yang terluang? Macam contoh pada waktu petang, kan, pada waktu cuti sekolah ataupun pada waktu hujung minggu. Yang pertama adalah main jadi-jadi. Pada kawan-kawan di luar sana yang lahir seperti saya 90-an, okay, ingat lagi kah yang kita selalu bermain permainan ini pada waktu petang? Permainan ini cukup simple, okay? Dia tidak memerlukan bilangan pemain yang khusus. Maksudnya di sini kita boleh bermain permainan ini seramai yang boleh. So, macam manakah permainan itu? Pada peringkat permulaan, kami akan kumpul semua orang, kawan-kawan semua. Kita kiralah dia punya umur masih kecil kah, masih sudah dewasa kah. Kami akan kumpul semua. Contohnya, bilangan pemain pada masa itu adalah 10 orang. Bila sudah cukup 10 orang tu, kami akan buat satu macam pertandingan cus atau pertandingan jus yang main gunting, pukul, gunting kertas tu, okay? Cus lah sampai habis, okay? Siapa yang kalah tu, yang kalah sejak sampai habis 10 orang tu, dia lah yang akan jadi hantu. Apa tugas dia? Dia yang akan pergi kejar lah yang menang tu, yang menang main cus tadi. Kalau bukan cus, kami akan main osom begitu, ataupun osom. Kalau osom ni kan 10 orang tu akan berkumpul buat bulatan. Lepas tu kami akan semua serentak lah bilang osom sampai sebagai contoh, kalau semua orang tu dia punya tangan macam ni, tapi satu orang saja yang macam ni, dia yang kalah, dia yang akan jadi hantu. Begitu juga sebaliknya, kalau semua orang begini, ada satu orang macam ni, dia yang jadi hantu. Jadi, macam mana permainan dia? Senang saja. Bila sudah selesai cus osom semua tu kan, jadi orang yang tidak jadi hantu tu larilah. Diorang akan lari. Ada yang bersembunyi, ada yang terus kena kejar dengan itu hantu, ada yang bawa geng, macam tu. Dia kira macam permainan survive jugalah. Okay? Memang seronok. Kalau saya teringat balik permainan tu, memang seronok. Memang menggamit kenangan betul. Jadi jika sekiranya itu hantu tersentuh ni orang, kan, tersentuh dia, dia akan jadi yang sentuh tadi pula tu, yang jadi hantu tadi pula akan jadi orang biasa. Lepas tu dia pula yang akan kejar balik orang-orang yang lain. Lepas tu yang menariknya di sini, bila mana itu orang yang bukan hantu, dia kena sentuh, tapi dia sempat duduk, kena sentuh, itu dia tidak jadi apa-apa lah. Dia kira macam dia freeze di situ. Tapi ada kira macam satu mentera. Kalau kau sebut benda tu, kau akan kira macam kau macam immortal, kau tidak apa-apa. Pek, bilang macam tu sambil kau duduk. Pek. Jadi itu hantu tidak boleh buat apa-apa lah sama kau, kan.
Tapi itu hantu, dia punya kira macam rule, kalau dia tidak mau itu orang tidak boleh bergerak ke situ kemari, dia akan pegang di kepala, ketuk kepala dia. Itu yang seronok ya. Kalau dia sentuh saja, pek, bilang, tapi dia tidak akan sentuh kepala, dia boleh berjalan-jalan lagi. Tapi dalam keadaan berduduk lah. So macam mana itu orang yang berduduk tuh boleh jadi neutral semula? Senang saja. Itu yang kawan-kawan dia yang lain yang masih neutral tuh, masih kira macam orang normal, dia pison tuh dia balik, baru dia boleh berdiri, baru dia boleh melarikan diri lagi lah. Seronok kan? Boleh bayangkan tak? Jadi macam mana penamat dia? Penamat dia bila tuh hantu semua sudah sentuh itu orang dalam keadaan dia berduduk macam ni, dia boleh bergerak apa-apa, dia akan sebut, dia akan bilang 1, 2, 3 bilang. Jadi di situ peraturan dia, yang orang berduduk tuh semua kena bangun serentak. Kalau ada yang lambat ataupun kalau ada yang masih duduk masa dia sudah sebut, dia akan jadi hantu. Begitulah seterusnya sampailah orang sudah malas memain, sampai orang macam penat sudah bermain. Seronok kan game dia, permainan dia. Kadang-kadang tuh hantu dia boleh juga macam kasih main sama itu yang orang-orang yang sedang berduduk tuh. Dia bilang 1, 2, itu dia sebut benda lain, macam contoh tilam begitu. Kalau ada yang bangun, dia akan jadi hantu jugalah. So masih macam kena peka dia punya sebutan tuh. Kalau dia sudah sebut 1, 2, 3 dengan jelas, kau kena bangun cepat. Jadi kebiasaannya yang sudah biasa main ini permainan kan, kalau kami tahu dia itu seorang yang laju berlari, kami akan kadang-kadang tuh kami akan buat macam plan supaya dia tidak jadi hantu. Kalau dia jadi hantu yang laju berlari itu memang sekejap lah game over. Kau berlari pantas pun dia boleh kejar kau dengan senang, dengan mudah. Jadi selalunya kami pilih yang macam lidut mau berlari bah, yang berlari pun pelan saja. Jadi kau punya game masih dia punya masa tuh lagi panjang kan, habis dia susah mau kejar, susah mau dapat. Itu yang seronok dia itu. Jadi adakah budak-budak zaman sekarang tahu permainan ini? Itu saya pun kurang pasti, sebab kebanyakan budak-budak zaman sekarang semuanya terperuk di dalam rumah, main phone, tidak pun tengok TV. Orang bilang tidak adventurous macam kami dulu. So, itu saja untuk video kali ini. Oke, jangan lupa tekan like jika Anda suka video ini, dan jangan lupa untuk ikuti video keesokan harinya. Apakah dunia tanpa gadget? Oke, see ya. Apapun dari kita sejauh itu.